Дала декъалдойла, дерриге 8 март женский де ду. ТӀаккха вай образованехь, вайна ма-хаъара, дукхахберш зударий бу, 80% вай коллективехь берш тӀаккха. Шу дацахьара йиш яцара, и в первую очередь говорит о том, что качество работы всё-таки обеспечивается вами, женщинами, в системе образования. Вай хӀиттина кхин задача, вай Дала мукъ лахь цхьанне къахьегар ду, рицкъанаш цхьанна мел до. ТӀаккха тахана вай долчу хьошалгӀа еана Хеда ю Абдурашидова, малх детский садик заведующий. Хедига ас дийцинера, вай дӀаяхана йолу конкурс яра вайна лучший графический дизайн. Цигахь первый меттиг цхьа йоӀ яьккхина аьлла, йоӀ зал чохь ю. Багаева Иман. ХӀокху Иманна совгӀат ша дийр дара Хедас аьлла, хӀокху планшет еза аьлча, планшет аьлча Хеда еана, тӀаккха Хеда, хьоьга дош луш, хьоьга дӀакховдийр ду. Де дика дойла массеран. Дала декъалдойла тӀедогӀучу зударгенца. Дала дукха дахадойла, Дала шайн балха тӀехь кхин а маша хуьлуш, тӀаьхье беркате йойла везан Дела. ХӀаъ, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала хастам долу зудабераш, кӀентий ма эшабойла вай. Дахар хьоьца дезаш ю, дерриг а безам.